بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тахана долу дакъа: باب النهي عن القران بين تمرتين ونحوهما إذا أكل جماعة إلا بإذن رفقته или رفقته. ХӀара дакъа ду дуьйцуш, и хӀума юучу хенахь, масалан, вахьийлина финикаш ю, и финикаш юучу хенахь шиъ хьаоьцуш цхьа жамаӀат цигахь ялахь, масийтта адам ду, шишша хьаоьцуш яа мегаш ца хилар ду. Эцца гондахь болчаьргара пурба даьккхиний бай. Масалан, со цхьаъ юуш ву, хьаэца вокхо шиъ дӀакхолла зарас. Иза мегаш дац. Джабалат бну Сухьайм боху: أصابنا عام سنة مع ابن الزبير. Ибн Зубайрца тхо цхьаьна долчу хенахь цхьа йокъалла хӀоьттина шо кхечира тхоьга боху. فرزقنا تمرا, Дала тхуна дуккха хурманаш елира, финикаш елира. وكان عبد الله بن عمر يمر بنا ونحن نأكل. Ӏабдулла бин Ӏумар тӀехволуш вара тхо и юуш а долуш, и финикаш. فيقول, цо олура тхоьга: لا تقارنوا, олий, шишша хьа ма эцалаш, олий. فإن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن القران. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, и шишша хьаоьцуш яар дихкина ду шуна, запретить дина ду шуна. ثم يقول, цул тӀаьхьа олура цо: إلا أن يستأذن الرجل أخاه. Кроме как, то есть, эцца хьоьца волуш волу бусулба ваша хьуна пурба делчий бай. Или ахь пурба даьккхиний бай. Цаьрга, масалан, ахь шишша хьаоьцуш яа мегий аьлла, масалан. ТӀаккха бай яа ца мега дуй. Ас хилаза суннатехь кхоъ хьаэцар бохуш хӀума дац, дика ду-кх бохуш, иштта ойла ца еш кхоъ хьаоьцуш хӀума дина кхо сан. Ма эца кхоъ, на шиъ ма эца бохуш лаьттачохь кхоъ оьцуш. ТӀаккха пурба даьккхиний бай. Или пурба доккху ахь. Или, масалан, къаьсттина хӀинца адам меца а ду, я хӀума кӀезиг а ю. Цигахь къаьсттина ду и дуй, и хьадис. Шишша хьа а ца оьцуш, цхьацца оьцуш яа еза. Хьо шишша хьаоьцуш юуш хилча, хьайга гайнай бай сагатдеш вац, шолгӀаниг бусулба нахана цунах зе хуьлу, хӀунда аьлча шайга цара цхьаъ кхочахь шишша кхоллуш йиъчи, кхечарна ца кхочу иза дуй. Эцу хӀуманна ду иза. Нагахь санна даа хӀума дуккха а ду-кх, тӀаккха гондахь долуш долу хьал, как бы ахь цаьрга пурба ца даьккхичи, кхечу ву-кх хьо цаьрга пурба лур дуй. Масалан, шишша кхалла мегий ас аьлча. Хьуна пурба лур дуй хаьа-кх. Эцу меттехь ахь иштта йиъчи, кхин проблема йолуш хӀума дац. Ши хурмий, ونحوهما боху кху, и дакъа далочу хенахь, цунах тера хӀума, цу юкъа до, масалан, ши кемс елахь, ши, масалан, Ӏаж балахь, любой хӀума ю, иштта юуш йолу уьш. Единственное, суна ца хаьа, галнаш цу юкъа йогӀур яц примерно, эцу, и шишша хьаоьцуш, масалан, или цхьацца эца еза, или шишша эца еза, и хьал ца хаьа суна, или хӀо хьадис юкъа догӀур ду, иштта хӀума примерно, даа хӀума, бод царний долуш йолу яа хӀума, масалан. Обычно вай ча да итти хьаоьцуш цхьа ма кхолли. ТӀаккха иштта хьал ду. Цундела хӀокху хьадисехь болу пайданаш хӀун бу? Пайданаш дуьххьара болуш болу хьадис, пайда, иза нах яа хӀуманна тӀехь цхьаьна вовшах кхетар, то есть жамаӀат, иза суннат хилар. ШолгӀаниг иза беркат хилар. Иштта Ӏелам нах даа хӀума, кхидолу хӀуманна тӀехь гӀиллакх Ӏамадар. Шел лахара болчарна, Ибн Ӏумар тӀехволучу хенахь, шел лахара болуш дерг ду Ӏилма доцуш берш. Ибн Ӏумар тӀехволучу хенахь цаьрга хӀун аьлла, яа, ну, шишша кхоллуш ма кхаллаш аьлла, царна хьехар дина дӀавахана иза. ТӀаккха иштта нахана даже дууш долу хӀумангахь кхечу нахана зулам дан мегаш ца хилар гойту хӀокхо. ТӀаккха кхин дӀадолуш долу даккхий хӀуманаш хьала а вахьа, тем более зулам дан мегаш ца хилар нахана. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисехь нежелательно хилар гойту, макрух ду, шишша кхоллуш, масалан, яар. Нагахь санна хевшина Ӏаш болчара и пурба делла, вай ма-аллара, хӀума дацахь. Или тӀе общий хьагуш долу положение царна уже пурба делчи, уже лур ду аьлла хеташ йолу хьал и дацахь. Цундела Ӏелам наха аьлла: إن كان يعلم رضا الشركاء بقرنه بينهما جاز. Нагахь санна уже цхьана хӀума юуш берш цунна хууш далахь, уьш реза хир бу-кх аьлла далахь, тӀаккха шишша кхоллуш юур ю цо боху. Галнаш цу юкъа йогӀур ю-кх. Массара юкъа. Массара кхоллуш хилча бу хьаьжа. باب ما يقوله ويفعله من يأكل ولا يشبع. ТӀаккха ХӀара дакъа ду, стаг хӀун олу, тӀаккха я хӀун до, яъ-м я а юуш, вузуш воцуш волу. Вахьший ибн Хьарб баха, أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا, пайхамаран асхьабаша элира: يا رسول الله، إنا نأكل ولا نشبع. ХӀай Делан элча, оха яа хӀума юу, но йиъча дуза-м ца дузу тхо, аьлла. قال, пайхамара элира: فلعلكم تفترقون. Шу декъалуш хила мега шу, аьлла, хӀора а шена-шена юуш. قالوا: نعم, элира цара, хӀаъ, хӀай Делан элча. قال, пайхамара элира: فاجتمعوا على طعامكم, аьлла. Шайн даа хӀуманна тӀе цхьаьна вовшахкхета. واذكروا اسم الله, АллахӀан цӀе а хьахийта цу тӀехь. يبارك لكم فيه, АллахӀ Дала шуна беркат дийр ду оцу яа хӀумангахь. ТӀаккха оцу яа хӀумангахь беркат хилар хӀун ду, хьо цунах вуза а вуза, хьан могушаллина дика а хуьлу, хьуна Далла муьтӀахь хиларна тӀехь гӀо а хуьлу цунах, дуй, цуьнан последствия хьуна цунна тӀаьхье, хьуна зе а ца хуьлу цу яа хӀуманах, и ду и Дала беркат хилар яа хӀумангахь. باب الأمر بالأكل من جانب القصعة والنهي عن الأكل من وسطها. ХӀара дакъа ду дуьйцуш, яа хӀума бошхап, цу чохь яа хӀума йолуш вахьаделча, масалан, тарелка вахьаделча, доккха. Иза бошхап йистера даа дезаш хилар, и даарра юккъера а ца дууш. Масалан, цхьа даден бошхап вахьаделча, доккха чохь плов ду. И плов юккъера а ца дууш, хӀорамма йист-йистера дуур ду боху, иштта даа дезаш хилар. ХӀунда аьлча пайхамара аьлла: وكل مما يليك, аьлла, хьайна уллехь дерг даа, аьлла. Иштта Ибн Ӏаббаса баха, пайхамара элира аьлла: البركة تنزل وسط الطعام. Беркат нисса яа хӀуманна юккъе дуссуш ду иза баха. فكلوا من حافتيه. Цундела йистонашкара даа боху. Дехьа-сехьа шина йистера даа. То есть го балахь, го, масалан, го болуш иштта далахь, горга далахь, йистошкара дуур ду. Квадратный балахь, дехьа-сехьа йистера дуур ду, масалан. Юккъера дӀаволур вац. ولا تأكلوا من وسطه. Юккъера ма даа иза баха. И даа хӀума. Единственное, Ӏеламнаха олу, нагахь санна, эцу юккъехь йолуш йолу хӀума йистошкахь яцахь, тӀаккха хьаэца мегар ду аьлла. Масалан, вай ма-аллара, плов ду вахьадиллина. Эцу плов юккъехь жижиг ду-кх, масалан. ТӀаккха и жижиг дац юккъера, тӀаккха хьаэца мегар ду, хӀунда аьлча йистошкахь доцан дела иза. Иза хӀокху хьадисца юкъадогӀур дац. Амма, масалан, цхьатерра даар ду, хьо вон нийса юккъера дӀаволавелчи, тӀаккха нийса хир дац иза баха. Иштта Ӏабдулла бин Бусра баха, قال: كان للنبي صلى الله عليه وسلم قصعة يقال لها الغراء. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа доккха иштта бошхап дара, цхьа доккха тарелка дара иза. Шун тайпа доккха хилчух тера ду иза. ГӀарраъ олура цунах, то есть къегаш, лепаш олуш дерг. يحملها أربعة رجال, виъ стага хьаало оцу хьадахьар уьш, хьадахьар и. فلما أضحوا, уьш уже малх хьалабаьлча хене бевлча хенахь, وسجدوا الضحى, духьа ламаз дира цара, أتي بتلك القصعة, и доккха и бошхап хьадеара. ТӀаккха وقد ثرد فيها, цу чу уже бепиг хӀума, ата аьтта чу теснера боху цу бошхап чу. Бепиг чу теснера, тӀаккха жижиги цунна чорпанах деш иштта даар хилла церан. فالتفوا عليها, тӀаккха иза гондахь гулбелира уьш шаберш шайн хӀума яа. فلما كثروا, тӀаккха дуккха адам хьан тӀедеача, уже ваха меттиг яцара, جثا رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен голаш тӀе вахийра иза. Шен голаш тӀе иштта вахийра иза. فقال أعرابي, бедуину элира: ما هذه الجلسة؟ Ай Делан элча, иштта вахар, и хӀун хаар ду аьлла. То есть хьо элча хилча кхин паргӀат, масалан, уьш ваха хӀунда ца аьлла, более просторный ду, вахийча атта хир дара-кх. Иштта и пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен голаш тӀе вахийчи, тӀаккха цхьа пайхамар догӀуш ца хетта-кх цунна иштта вахар, кхин мелла дика ваха а везаш санна. Пайхамар элира: إن الله جعلني عبدا كريما ولم يجعلني جبارا عنيدا. АллахӀ Дала ша лай вина лераме а волуш, дика а волуш. То есть кура воцуш боху ду иза. ولم يجعلني جبارا عنيدا. АллахӀ Дала ша вина вац зуламхо а, тӀаккха цхьа гуттар дуьхьал ваьлла, дозанаш хедош волу стаг вац ша, иштта вина ша боху Дала. Цундела иштта пайхамарца догӀуш ма-хиллара, эсала вахар ду, именно скромность. И пайхамар ларъеш хилла вахар яхь. ХӀунда аьлча иштта вахийча гондахь болчарна меттиг хуьлун дела ци. Пайхамар элира: كلوا من حواليها. То есть яа хӀума юучу хенахь гондахьара яалаш, йистошкара яалаш. ودعوا ذروتها, юккъериг Ӏадитлаш, يبارك فيها. Дала тӀаккха цу яа хӀумангахь беркат дийр ду шуна аьлла. ТӀаккха кху хьадисехь болуш болу пайданаш хӀун бу? جواز تخصيص قصعة للطعام. Цхьа хӀума, масалан, доккха бошкъап далахь, шун далахь, яй балахь, яа хӀуманна билгалбаккха безаш мегаш хилар. ТӀаккха иштта эцу пхьегӀанна шен цхьа цӀе тилла мегаш хилар. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна комаьршалла, цунна эсала хилар гойту кху хьадисехь. Иштта шен асхьабашца, шен цхьаьна ваххавуш болчарна цо Ӏуьналла деш хилар гойту кху хьадисо. Иштта кху хьадисо гойту Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа духьа ламаз хан хиллалц хьежар, иза дика хилар а, цул тӀаьхьа духьа ламаз дар а. Иштта кху хьадисехь гойту наха шайн вежаршна гӀо дар иза суннатах хилар а. Масалан, ван цхьаммо, веамо, масалан, и доккха шун хьадеана, кхиниш хьоьжуш Ӏаш хилла, то есть бусалба вежарий вовшах и гӀуллакх дар, иза дика хилар. Иштта нагахь санна цхьа ваха а меттиг готта хилча стага, мела тӀекъовлавелла а волуш, шен голаш тӀе ваххаар, кхечарна меттиг цунах буьтуш. Иштта кху хьадисо гойту хӀума гондахьара дӀаволавала везаш хилар, яа йистошкара, нийсса юккъара ца волалуш. باب كراهية الأكل متكئا. ХӀокху хьадисо, хӀора дакъано гойту вайна, яа хӀума юучу хенахь дӀа а тевжина яа мегаш ца хилар. Абу Жухьайфато баха, Вахб ибн Абдиллах, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: لا آكل متكئا, аьлла. Ас яа хӀума ца юу дӀа а тевжина, аьлла. Хаттабис баха, муттакиъ бохуш дерг хӀун ду, هو الجالس معتمدا على وطاء تحته. И стага шена бухахь цхьа гӀайба а болуш, цунга дӀатовжар ду иза баха. ДӀа а тевжина хӀума ца юу аьлча. Масалан, иштта дӀа а кхоьссина хьо, иштта дӀа а кхоьссина, иштта дӀа а таьӀна хӀума яар. Иштта хьо бухахь хӀокху тӀе куьг дина дӀатаьӀна хуьлийла хьо, или цхьа гуттар паргӀат ваьлла дӀатаьӀна хуьлийла хьо, или вообще бухахь хӀума а йолуш цхьаболу Ӏелам наха ма-аллара, иштта разаваьлла дӀатаьӀна хуьлийла хьо. Башхалла дац, дуй? Иштта хӀума ца юу ша баха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза хӀунда ца юуш хилла баха цо, дукха яа хӀума ца яийта шега. Иза хилла, тӀаккха иштта цхьа куралла еш болчу нахах тар ца вала дуй, гуттар цхьа куралла еш болу нехан хьал ду-кх и дуй, цхьа агӀор ваьлла, вата а ваьлла хӀума юуш, иштта иза цунах тар ца вала. Иштта Анаса аьлла: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا مقعيا يأكل تمرا. Пайхамар гира шена, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и финикаш юуш ваххийна, масалан, ши ност иштта хьалаьцна а волуш, иштта ваххара. Ши ност хьалахайтина хьалаьцна, иштта ваххийна а волуш пайхамар хӀума юуш гира шена. То есть и финикаш юуш гира шена. باب استحباب الأكل بثلاث أصابع. ТӀаккха хӀара дакъа ду, мустахьаб хилар хӀума юучу хенахь кхаа пӀелгаца яар, масалан, хӀара кхо пӀелг мукъаш хьа а йоьлуш иштта яар. واستحباب لعق الأصابع, йиъна ваьллачул тӀаьхьа пӀелгаш цӀубдар а. وكراهة مسحها قبل لعقها. Иштта нежелательно хилар а, царна тӀе уьш дакъадар, цӀубдалле хьалха. Масалан, вай деш дерг ду-кх, хӀума ма довллехь хӀун до, сразу тӀе салфетка хьокхий, цӀуб ца деш. Иза макрух ду, нежелательно ду. واستحباب لعق القصعة. Иштта суннат ду, мустахьаб ду, тарелка дерг, бошхап иза, хӀума йиъна ваьлча цу чу мотт хьакхар, хьацӀандар иза. وأخذ اللقمة التي تسقط منه. Иштта вахьоьжуш, цхьа хӀума вахьоьжча и хьаэцар а. وأكلها ومسحها بعد اللقع بالساعد والقدم وغيرها. Вахьоьжча хӀума хьаэцар, цӀанйина и яар а. ТӀаккха иза а ду, иштта нагахь санна ахь пӀелгаш цӀуббинчул тӀаьхьа якъо хӀума яцахь дуй, масалан, куьйгаш вовшах хьаккхалуре, пхьарс тӀе хьаккхалуре, иштта дакъо мегаш хилар гойту цо. Ибн Ӏаббасо баха, къала, иза дакъана кӀелахь хӀора цуьнца догӀуш долу хьадисаш хьадахкор ду цо. Ибн Ӏаббасо аьлла: إذا أكل, пайхамар элира аьлла: إذا أكل أحدكم طعاما فلا يمسح أصابعه حتى يلعقها أو يلعقها. Шух цхьамма яа хӀума йиъча, шен пӀелгаш дакъа ма дойла цо баха, хӀума тӀе ма хьокхойла цунна. Цо уьш цӀубдаллалц, я ша, я кхечунна цӀубдайталц. Масалан, хӀусамнене цо багахь хӀоттийна, цунга и цӀубдайталц. Или айхьа, иштта. И дини бай, цу тӀе салфетка ма хьокхуйлахь боху дуй, цу тӀе хӀума ма хьокхуйлахь баха. Иштта КаӀб ибн Малико баха: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل بثلاث أصابع. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаа пӀелгаца юуш гира шена баха. ХӀара кхо пӀелг бу-кх цара лелош верг. Нана пӀелгий, хьажо пӀелгий, юккъера пӀелгий. فإذا فرغ لعقها. Ша йиъна ваьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пӀелгаш цӀуббора цо. ТӀаккха и цӀуббар бахьана хӀун ду, хӀинца тӀаьхьа долу хьадисашкахь билгалдер ду вайна иза. Джабира боху, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بلعق الأصابع والصحفة. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, омар дира пӀелгаш цӀуб де аьлла, хӀуманна ваьллачул тӀаьхьа. Иштта бошхап цӀан мотт хьокхуш цӀуб де аьлла. То есть, хьацӀан де аьлла. ХӀунда, إنكم لا تدرون في أي طعامكم البركة. Шуна ца хаьа, муьлхачу даа хӀумангахь беркат ду аьлла. Цундела тӀаьххьара диссина долуш долу, я пӀелгаш тӀехь йиссина долуш долу хӀуманна тӀехь хила йиш йолуш ю беркат. Я иза бошхап чохь йиссина долуш долу хӀуманна тӀехь хила йиш йолуш ю беркат. Иштта пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: إذا وقعت لقمة أحدكم, шух цхьанна дакъа вахьадоьжча, فليأخذها, и хьаоьцийла цо. فليمط ما كان بها من أذى, цу тӀехь йолу боьхалла, иштта цхьа хӀума, чан хӀума елахь, дӀайоккхийла цо. وليأكلها, дӀайоийла цо иза боху, дӀа а яьккхина. ولا يدعها للشيطان, и вахьайоьжна яра аьлла, Ӏад майта боху, шайтӀан Ӏад майта иза. ولا يمسح يده بالمنديل حتى يلعق أصابعه. Шен куьйгаш дакъа а ма дойла цо боху тӀе салфетка хьакха, миндил, масала, миндил вуй цо вайн хьокхуш. Иштта бехчалг хиларх цӀе тӀе хьокхуш. Платок. ТӀаккха тахана, айн цӀе хӀума хьаьжчи, и салфетка хьакхар, тӀаккха бехчалг хьакхар хӀуманна ваьлчи, цу хенахь хилла бусулба нехан дуй. Шайн хӀуманна ваьлчи, тӀе куьг хьокхуш, цӀанъеш. حتى يلعق أصابعه. То есть, шен ши куьг дакъа ма дойла цо боху, шен пӀелгаш цо цӀуб даллалц. Ши куьг аьлча, хӀуманна долуш долу куьг. فإنه لا يدري في أي طعامه البركة. ХӀунда аьлча цунна ца хаьа боху, муьлхачу яа хӀумангахь цунна беркат ду аьлла. Цундела иштта вахьайоьжна йолчу хӀума а хьаэца, дӀа а цӀанйина дӀакхалле иза, иза гуттар цхьа цӀанлур йоцучу хьоле аьлла яцахь. Цундела цхьа сахьаби, амира, цу хӀума юучу хенахь вахьайоьжна хилла, цунна и вахьайоьжна, цо и хьаэца кхоллучу хенахь, кхечу наха иштта хьа а хьаьжна, цхьа Ӏарбой боцуш болу кхин нах хилла-кх уьш. Уьш цхьа хӀуманаш дуьйцуш хилла шайна юкъахь дуй. Цо хӀун аьлла, цаьрга дӀа а хьаьжна аьлла цо. ХӀара иностранцаша, то есть хӀара Ӏарбой боцу нах, хӀокхара цхьа аьллера аьлла, ша пайхамар суннат Ӏадвуьтур волуш вац аьлла. То ша амир волуш, ша оццул йоккха меттиг йолуш, ша хӀокхарна цхьа хетар аьлла, ша пайхамар суннат Ӏадвуьтур дац аьлла, шен вахьайоьжна хӀума хьаэца дӀа а цӀанйина дӀайина цо. Стол тӀехь шорта йолуш а. Иштта дийцина Джабирера, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира: إن الشيطان يحضر أحدكم عند كل شيء من شأنه. Баккъалла шайтӀа аша мел деш долу хӀуманна тӀехь шуьца присутствовать деш ду иза боху, шуьца хуьлуш ду иза. حتى يحضره عند طعامه. ТӀаккха даже ур-атталла яа хӀума юучу хенахь а хьадогӀуш ду и шайтӀа. فإذا سقطت لقمة أحدكم فليأخذها. Шу цхьанна дакъа вахьадоьжча яа хӀуманна, хьаоьцийла цо, فليمط ما كان بها من أذى, цу тӀехь цхьа боьха хӀума елахь дӀайоккхийла цо, ثم ليأكلها, цул тӀаьхьа дӀайоийла цо иза, ولا يدعها للشيطان, шайтӀана ма ютийла цо иза боху. Церан хьадис шадерш герга цхьатерра догӀуш долуш. فإذا فرغ فليلعق أصابعه. Ша йиъна ваьлча яа хӀума шен пӀелгаш цӀуб дойла цо, فإنه لا يدري في أي طعامه البركة. ХӀунда аьлча цунна ца хаьа, муьлхачу яа хӀумангахь шен беркат ду. ТӀаьххьара долчу яа хӀумангахь хила йиш ю хьан беркат. Иштта Анаса боху: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أكل طعاما لعق أصابعه الثلاث. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хӀума йиъна ваьлча, шен кхо пӀелг цӀуб бора цо. وقال, элира пайхамар: إذا سقطت لقمة أحدكم فليأخذها وليمط عنها الأذى وليأكلها ولا يدعها للشيطان. Баккъалла шу цхьанна дакъа вахьадожахь яа хӀуманна иза хьаэцна, цу тӀера боьхалла дӀа а яьккхина, дӀайоийла иза, шайтӀана Ӏад ма ютийла цо иза. ТӀаккха сахьабичо боху: وأمرنا أن نسلت القصعة. Иштта бошхап цӀена хьацӀанде аьлла, омар динера тхоьга пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. إنكم لا تدرون في أي طعامكم البركة. Пайхамар элира: шуна ца хаьа, муьлхачу шу даа хӀумангахь беркат ду аьлла. Иштта СаӀид ибн аль-Хьариса боху: أنه سأل جابرا رضي الله عنه عن الوضوء مما مست النار. ТӀаккха Джабире хаьттира боху, ламаз, цӀе хьакхаелла йолчу хӀуманах ламаз эца дезий, масалан, кхехкийна жижиг хуьлийла иза. فقال: لا, элира цо. Ца еза, ца деза. قد كنا زمن النبي صلى الله عليه وسلم. Тхо пайхамар замангахь дара хьуна, لا نجد مثل ذلك الطعام إلا قليلا, хӀинца хӀара санна долу даа хӀума тхойна кӀезиг ме ца карадора цу хенахь. فإذا نحن وجدناه, амма тхойна даа хӀума карийчи, لم يكن لنا مناديل إلا أكفنا. Яа хӀума карийчи цу хенахь куьйгаш дакъош тӀехьокхуш бехчалг яцара тхан, Тхан куьйгаш вовшах хьакхар доцург бу, вовшах хьокхар. وسواعدنا, или, масалан, пхьарс тӀе хьокхий, иштта агӀо дакъадора. وأقدامنا, или кога тӀе хьакхадой, муьлхха иштта агӀо йора шаьш боху, тахана санна бехчалгаш яцара хьакхадой. ثم نصلي ولا نتوضأ. Цул тӀаьхьа ламаз дора, ламаз эца ца оьцуш. Единственное, эмкал жижиг дича ду, ламаз керла долуш. Кхин дӀа долуш долу жижиг дарах, муьлхха цӀе хьакхийла йолуш хӀума дарах, иза ламаз керла долуш дац. باب تكثير الأيدي على الطعام. Иштта хӀара дакъа ду, яа хӀума юучу хенахь куьйгаш дуккха хилар, то есть адам дуккха хилар боху, то есть. Абу ХӀурайрата баха, пайхамар элира: «طعام الاثنين كافي الثلاثة، وطعام الثلاثة كافي الأربعة». Шина яа хӀуман кхаанна кхачаме ю хьуна, кхаанна яа хӀума виъанна кхачаме ю хьуна. Иштта кхечу хьадисехь аьлла, Джабира дийцина долу, цхьана яа хӀума шинна кхачаме ю хьуна, шина яа хӀума кхаанна, виъанна кхачаме ю хьуна, виъанна яа хӀума бархӀанна кхачаме ю хьуна. Цундела адам дукха мел хуьлу, Дала беркат до хьуна цу даа хӀуманах ду иза. Амма кӀезиг ю яц аьлла хетачу хенахь, Дала хьуна цунах беркат до. باب أدب الشرب واستحباب التنفس ثلاثا خارج الإناء وكراهة التنفس في الإناء واستحباب إدارة الإناء على الأيمن فالأيمن بعد المبتدئ. ТӀаккха хӀара хьадис ду дуьйцуш, хи маларан гӀиллакх дуьйцуш ду. Хи маларан гӀиллакх дуьйцу кхо, иштта и хи молучу хенахь садоӀа дезаш хилар, и муха садоӀа деза? ПхьегӀал ара а яьккхина, садоӀа дезаш хилар. Масалан, иза пхьегӀан чу бохуш са а ца доьхьуш, я кружкан чу са а ца доьхьуш. Иза иштта садехьар, иза нежелательно ду. Иштта, масалан, ахь хӀума меллачул тӀаьхьа хьайна аьтту агӀор волчуьнга дӀакховдар, и дакъа дуьйцуш ду хӀара. Анаса аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «كان يتنفس في الشراب ثلاثا». يعني يتنفس خارج الإناء. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хи молучу хенахь, шен цхьаъ шиъ къурд бичи, пхьегӀа дӀа а хилой, кружка ерг дӀа а хилой, цул тӀаьхьа садоӀара цо. Са, кхузза шен са а доккхий, цул тӀаьхьа юха молура цо иза. Масалан, хьа а эций, къал-къал-къал-къал дӀа молуш ца хилла, дай. Я цу чу са а доьӀуш молуш ца хилла. Цхьаберг ма ву, дӀа гуттар хьагваьлчи, цу чу са а доьӀуш дӀа моьлу цо. Иштта деш ца хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен цхьа хьаэцча, барам хьаэцчи, хи мелчи, и кружка дехьа а йоккхий, шен мер кӀелара дехьа а йоккхий. ТӀаккха са а доӀий, пайхамар, Ӏалайхи, кхозза са а доккхий, цул тӀаьхьа дӀамолуш хилла. Иза жим-жим молуш. Иштта Ибн Ӏаббаса аьлла, пайхамар элира аьлла: «لا تشربوا واحدا كشرب البعير». Цхьазза дӀа ма мала хи бо, эмкал санна. Цхьаберг хӀу къулт, къулт, къулт бохуш, эмкал санна и хи чу дуьйцуш. «ولكن اشربوا مثنى وثلاث», баха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шиш, кхоккха къурд белш мала иза баха. «وسموا إذا أنتم شربتم», шаьш молучу хенахь бисмилла аьлла, Делан цӀе яккха. «واحمدوا إذا أنتم رفعتم». То есть уже шаьш мел девлча Делан цӀе, Далла хастам бе, алхьамдулиллах ала. Иштта ду вай динна массо а хӀуманна тӀехь гӀиллакхаш билгалдохуш, маларехь, даарехь. Абу Къатадас баха: «أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يتنفس في الإناء». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахью дина, ца магийна хи чу садеӀа. Аьлча хи чохь долчу пхьегӀан садеӀа дуй, цу чу са а доьӀуш, мела ца магийна. وعن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بلبن قد شيب بماء. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа шура еара, хица ийна а йолуш. وعن يمينه أعرابي وعن يساره أبو بكر. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьтту агӀор хиъна Ӏаш, правый агӀор хиъна Ӏаш бедуин вара, аьрру агӀор хиъна Ӏаш Абу Бакр вара. فشرب, пайхамар мелира и шура, хица ийна йолу. ثم أعطى الأعرابي, цул тӀаьхьа цу бедуинна дӀаелира пайхамар. Цо элира: «الأيمن فالأيمن», то есть аьтту Ӏаш верг и хьалха ваккха аьлла. ХӀара сехьа Ӏаш верг Абу Бакр волушехь. Кхузахь правый агӀор хиънарг и веза стаг ву боху дац иза. Просто правый агӀо и ша еза хилар, и ларъе езаш хилар гойту цо. Иштта Сахл ибн СаӀда баха: «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بشراب فشرب منه وعن يمينه غلام وعن يساره أشياخ». Пайхамарна иштта цхьана дийнахь малар хьадеара, шура хиллехь или хи хиллехь а, пайхамар и мала а мелла, шена агӀо хиъна Ӏаш, цу пайхамарна агӀо хиъна Ӏаш цхьа жима кхиъна вогӀуш кӀант вара, сехьа уже баккхий нах бара. فقال للغلام, пайхамар элира эцу кӀанте: «أتأذن لي أن أعطي هؤلاء؟» И кхечарна, эцу уллехь Ӏаш болчу баккхийчарна дӀадала и хи пурба лой ахь аьлла. Пайхамаре элира эцу кӀанта: «لا والله», аьлла, ца ло ша, ай Делан элча, пурба ца ло ша, «ولا أوثر بنصيبي منك أحدا», хьоьгара суна хир долуш долчу дакъанна ас цхьа а хьалха воккхур вац аьлла. Сайн дакъа хьаоьцур ду ас, цхьа а предпочитать вийр вац ас эцу хӀумангахь. فتله رسول الله صلى الله عليه وسلم في يده. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна куьйга дӀаелира иза. И кӀанта Ибн Ӏаббас хилла аьлла дуьйцу сан, цхьаболчара. باب كراهة, цундела аьтту агӀор хиъна Ӏаш волчуьнга дӀакховдар, мел ваьлли аьтту агӀор хиъна Ӏаш волчуьнга дӀакховдар иза суннат ду. Иза ду бусалба динехь лардан дезаш долу гӀиллакх. Цундела ваха ховш болу нах а, баккхий нах а, уьш а мича ховш бе, аьтту агӀор ваха ховш беза. Аьрру агӀора мала девш ховш еза. Цхьаверг баккхий нах и суннат ца девш берш а, цуьнга дӀакховдийча, жимачуьнга цхьа дӀакховдийча, кхетар бац. Цундела и ца кхетамаш ца хилийта, ваха хуучу хенахь воккханиг правый агӀор шайна ваха ховш веза. Или и хи сразу баккхийчаьрга дӀакховдо деза. Нагахь санна и суннат девзаш нах балахь, тӀаккха цхьа а кхин хӀума дац цигахь. Уьш иштта кхетар бу, аьтту агӀор дӀадевлча и хи, и хӀунда делла, и хӀун лардеш, и хӀун гӀиллакх лардеш делла. Массо а жидкость дуьйцу йохуш. Молуш йолу хӀума ю-кх, чай далахь, чай. Масала, дӀакховдош йолу хӀума ю. Масала, го баьккхина дӀалуш хӀума елахь. Даже чу са ца деӀар царний чай, масала. Чай, да, чу са деӀа чайна, масала, деӀа локха. باب كراهة الشرب من فم القربة ونحوها وبيان أنه كراهة تنزيه لا تحريم. Иштта хӀокху хьадисо гойту вайна, хӀума цу хенахь цара лелош кит хилла-кх иштта, масала, цӀоканах йой пхье хилла-кх церан, чу хи дуттуш. Цунна иза буьхь тӀера дӀамела мегаш ца хилар хи ду, иза сразу с горла эр ду-кх вай тӀе, иштта дӀамелар. Абу СаӀид ал-Худрис баха: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اختناث الأسقية، أي أن تكسر أفواهها ويشرب منها. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хи чохь долчу и пхьегӀанаша, цунна уьш хьа а достуш, иза буьххьера дӀамела мага ца дира аьлла. Иштта Абу ХӀурайрата элира: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يشرب من في السقاء أو القربة аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хи чохь долуш долу пхьегӀа я иза кит чуьра хи меладан ца магийра цо. Иштта Умму Сабита иза буьххьера дӀа, тӀе батт юьллина. Шишца юкъара ду иза? ХьадогӀур ду и. Умму Сабита баха, Кабшат бинт Сабит, ухт Хьассан бин Сабита. قال: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, со волчу чу веара иза. Со йолчу чу веара иза. فشرب من في قربة معلقة قائما. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалаоьллина йолуш йолу китта, цунна тӀе батт йиллина мелира боху кху хьадисехь. ХӀоьттина лаьтташ волуш. فقمت إلى فيها فقطعتها. ТӀаккха ша хьала а гӀаьттина, цо батт йиллина йолуш йолу меттиг хьахадийра баха. То есть пайхамарна батт Ӏоттаелла йолуш йолу меттиг ю, цунах беркат эца. Ткъа хӀокху хьадисехь пайхамар дехьа хьадисашкахь ма мала аьлла, цу тӀе батт тӀера дӀа. ХӀокху хьадисехь ша пайхамар мелла. Цундела и запрет пайхамар йина йолуш йолу хьараман дац иза, карахату танзих олу цунах. То есть хьарам дац, ца дича дика ду аьлла. Но нужда елахь дан мегаш хӀума ду иза, то есть тӀе батт йиллина дан мала. И мала хӀунда ца магош хилла цу хенахь, хӀунда аьлча масех деана хьадис дийцар ду, и молчу хенахь цхьана чуьра текхарг араяьллера аьлла. Цу хенахь чу оьдий, масала, текхарг, кхиерг хууш ца хууш дӀа чу оьдий юьсуш хилла. ТӀаккха хӀинца Ибн Ӏусаймин, масалан, и шиш дерг, я сразу кран тӀера хьадиллина ахь молуш дерг цу юкъа догӀур ду аьлча, цу хӀума догӀур дац, хӀунда аьлча и кхерам боцун дела. ТӀаккха ахь сразу Ӏа а даьллина, и шишан тӀера дӀа мелча, и цу юкъа ца догӀу цу. والله أعلم. باب كراهة النفخ في الشراب. ТӀаккха хӀара дакъа ду дуьйцуш хӀума, молуш йолу хӀуманна тӀе хӀуп баха мегаш ца хилар. Масалан, довха чай далахь, ф бохуш тӀе мох беча, и шай, и хӀуй, и шалда мегаш ца хилар. Абу СаӀид ал-Худрис баха: أن النبي عليه الصلاة والسلام نهى عن النفخ في الشراب. Пайхамар нахью дира молу хӀуманна чу хӀуп бахар. فقال رجل, цхьа стаг элира: القذاة أراها في الإناء. Нагахь суна цу чохь цхьа боьха хӀума гахь, хьай Делан элча, чу верза цхьа хӀума гахь, тӀаккха хӀун дан деза пхьегӀан чохь? То есть хӀуп аьлла дӀаяккха ца мега, иштта дӀа а тоттуш, шен мала дагахь хилар ву иза. قال, пайхамар элира: أهرقها, Ӏане дӀаяккха, масалан, тӀехула лаьцна Ӏамане, хи цани, тӀера вахьа ма южий, или куьйгаца хьаэций дӀаяккха иза. قال, стаг элира тӀаккха: فإني لا أروى من نفس واحد. То есть цхьамма доху цани, цхьазза са даккхар цани соьга Ӏаббалц хи ца молло аьлла. ХӀунда аьлча по-любому ас чу са доьӀар ду боху иза Ӏаббалц молчу хенахь. Ткъа пайхамар элира: فأبن القدح إذن عن فيك. ТӀаккха хьайн батт уллера дӀаяккха иза боху. Мала а мелий, батт уллера дӀа а яккхий, са а доӀий, юххе цхьазза мала иза элира цуьнга пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Ибн Ӏаббаса баха: أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يتنفس في الإناء أو ينفخ فيه. Пайхамар нахью дира пхьегӀанчу, хи чохь долчу пхьегӀанчу садийгӀа, цу чу хӀуп баха а. Цундела чай хӀумаш яллечу хенахь хӀуп бохур дац. باب بيان جواز الشرب قائما وبيان أن الأكمل والأفضل الشرب قاعدا. ТӀаккха хӀокху дакъахь дуьйцур ду вай хьала а гӀеттина хи мала мегаш хилар, делахь дика дерг, тоьлла дерг иза охьа а хиъна мала мегаш хилар, малар иза волехь хилар. Ибн Ӏаббаса боху: سقيت النبي صلى الله عليه وسلم من زمزم. Пайхамарна Замзам хи делира ас. فشرب, мелира цо, وهو قائم, и дӀахӀоьттина лаьтташ волуш. Кхузахь пайхамар ша лаьтташ волуш мелла иза. Иштта Наззар ибн Сабрас боху: أتى علي باب الرحبة فشرب قائما. Бабу Рахьба волчу метте хьа а веана, Ӏелас хӀоьттина волуш хи мелира цо. Цо элира: суна пайхамар гира иштта дӀа а хӀоьттина хи молуш, хӀинца ша ма маллара. Иштта Ибн Ӏумара боху: كنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчан замангахь тхо дара хьуна, نأكل ونحن نمشي. Доьлхуш долуш хӀума юура оха, ونشرب ونحن قيام, хӀоьттина долуш хи а молура оха. Иштта Ӏамр ибн ШуӀайба боху шен дегара, цо шен дегара: قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يشرب قائما وقاعدا. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хи молуш гира шена, лаьтташ волуш а, хиъна волуш а. Анаса боху, пайхамар элира: أنه نهى أن يشرب الرجل قائما. Пайхамар нахью дира, дӀа а хӀоьттина хи ма мала аьлла. فقال, Къатадас боху: قلنا لأنس: فالأكل, ткъа яа хӀума яа мегар дуй дӀа а хӀоьттина аьлла. Анаса боху: ذلك أشر, и кхин а вон ду аьлла. То есть дӀа а хӀоьттина хӀума яар. Кхечу риваятехь аьлла: النبي عليه الصلاة والسلام زجر عن الشرب قائما. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къахкийна дӀа а хӀоьттина хи маларх аьлла. Кхечу хьадисехь аьлла, пайхамар элира аьлла: لا يشربن أحد منكم قائما، فمن نسي فليستقئ аьлла. То есть шух цхьаммо дӀа а хӀоьттина хи ма молийла, малахь иза хьалагӀеттойла цо иза аьлла. То есть оццул чӀогӀа. ТӀаккха хӀокху хьадисаша хӀун гойту? Пайхамар дӀа а хӀоьттина и хи малар, цо, я сахьабаш дӀа а хӀиттина и хи малар, иза мегаш хилар гойту. Охьа хиъна и малар, иза дуьззина хилар гойту, иза гуттар а диканиг хилар гойту. ХьалагӀеттина и малар цхьа нужда йоцуш и мелчи, хьарам хӀума деш вац иза, цхьаболу Ӏелимнаха и запрет йина долуш долу хьадисаш макрухӀ хӀума тӀедаьхьна, нагахь санна нужда ялахь уже, хӀунда вайн ма хаьара правило ю. Любой макрухӀ долуш долу хӀума и нужда ялахь уже карахӀат дӀайолуш ю цигахь. Примерно, хьо дӀа а хӀоьттина мала дезаш ву-кх и хи. Охьа хаа аьтто бац, цигахь мелчи даже и карахӀат далахь дӀадолуш ду и карахӀат долчуьра. Цхьаболу Ӏелимнаха иштта аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а хӀоьттина малар цо мегаш хиларна билгалдаьккхина иза, то есть и хьарам ца хилар, и мегаш ду аьлла, мелла цо. Цо ма мала бохуш дерг, иза охьа а хиъна маларна тӀе нисвеш ду вай. Цундела дуьззина дерг хӀун ду, дика дерг хӀун ду, охьа а хиъна малар ду, нагахь хӀоьттина волуш цо мелчи деш хьарам дац цо. Иштта Абу Къатадас боху: «ساقي القوم آخرهم شربا», элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха нахана юккъахь, масалан, цхьа хьошалла деш валахь, я вуьш цхьана жамаӀат юккъа валахь, хи дуттуш верг иза тӀаьххьара молуш верг хир ву аьлла. Хьо кхечарна хи дуттуш валахь, массо а мелла а валийтина, тӀаккха малар. Иза ду суннатехь дерг. Хи дуттучу сатуха деза дуй. Массо а мелла а валийтина, хи мел ду цо. Вуьш, и ду гӀиллакх дерг. Иштта хӀокху хьадисо, хӀокху дакъано гойту, тӀаьххьара дакъа ду хӀара, хи мала мегаш хилар массо а пхьегӀанчуьра. Хи любой хӀокху йолу жидкость. Деши дети диссалц. Иштта бат Ӏоьттина, куьйга хӀума а доцуш, иза чу бат тиллина, масалан, акхаро чу муха молу, и тайпа хи мала мегаш хилар а, нагахь санна цхьа нужда ялахь. Иштта хӀокху хьадисо гойту, деши дети леладар, то есть хӀокху дакъано гойту, деши дети леладар иза хьарам хилар, дуу хӀумангахь, мала хӀумангахь, ламаз оьшуш делахь, муьлхха и деши дети использовать дар, иза хьарам хилар. Анаса боху: «حضرت الصلاة فقام من كان قريب الدار إلى أهله». ТӀаккха цхьа ламазан хан тӀехӀоьттира, уллехь Ӏаш берш шайн доьзале дӀабахара. Цхьаболу нах биссира. Ткъа пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цхьа пхьегӀа еара тӀулгах. Пайхамар куьг чу дилличи, куьг ца тоьара цу чу бахьа, дукха жима йолуш и пхьегӀа. Оццул жима яра хьуна иза. Ну, пайхамар цу чуьра ламаз ийцира, цул тӀаьхьа массо а наха ламаз ийцира цу чуьра бахьа. Дала беркат дина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан куьйгах. Цу чуьра хи совдолуш, пайхамар куьг чу мел дина совдолуш хи. Даже пайхамар куьг чу тарлуш долуш ду, оццул жима хилла йолу хьеханаха ламаз ийцира боху, уьш ша 80 стаг вара уьш, совнах 80 стаг вара, 80 лишним стаг вара уьш. Иштта кхечу риваятехь деана, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, دعا بإناء من ماء, хи хьадийхира, чохь пхьегӀан чохь хи дийхира. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀорга а йоцуша, пхьегӀа хьаеара, чохь хи а долуш. Пайхамар цу чу шен куьг диллира, Анаса баха: فجعلت أنظر إلى الماء ينبع من بين أصابعه. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пӀелгаш юккъера хи хьаладуьйлуш гира шена боху, хӀора хи бухдуьйлуш санна, пӀелгаш юккъера хи хьаладуьйлуш гира шена баха. Ша вагарвира боху и ламаз эцнарг мила вара, то есть оццул жима йоцуш йолу пхьегӀа ю иза хьаеана, кхин башха кӀорга а йоцуш. И ламаз эцнарг 70 я 80 стаг вара баха. 70 или 80 стаг вара иза ламаз эцнарг. То есть пайхамарна Дала делла муӀжизат ду иза. Иштта Ӏабдуллах бин Зайда баха: أتانا النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тхо долчу веара иза, оха цунна цхьана кеда чохь хи делира боху цӀестах, то есть медах йина кад бара, цунна цу чохь хи деира, пайхамар, Ӏалайхиссалату, цу чуьра хи ламаз ийцира. ХӀокху хьадисо хӀун гойту? Мед цунах долуш долу пхьегӀа ерг цу чуьра ламаз эца мегаш хилар гойту. ТӀаккха хьадис хӀунда далийна цо? МуьлххагӀа а деши дети диссалц, кхин муьлххагӀа хӀуманах йина йолуш йолу пхьегӀа цу чуьра ламаз эца мегаш хилар, цу чуьра хи мала мегаш хилар гойту цо иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу цӀестах йолуш йолу пхьегӀан чуьра ламаз ийцира. Иза, масалан, даже и бриллиантовый елахь а, и мел деза жавхарах йина елахь а, цу чуьра ламаз эца мега иза пхьегӀанца. Цу чуьра хи мала а мега, цу чохь яа хӀума а яа мега. Джабира баха: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل على رجل من الأنصار ومعه صاحب له. Пайхамар цхьа ансари волчу чу вахара, пайхамар цхьаьна цуьнан накъост вара, то есть Абу Бакр хилла иза. Пайхамар элира: إن كان عندكم ماء بات هذه الليلة في شنة. То есть иштта буьйса яьлла хи дуй шуьгахь, элира. ХӀунда аьлча буьйса яьлла йолуш йолу хи шийла хӀунан де. Шийла хуьлуш хилла цу кица чохь. И хи дуй шуьгахь, элира. وإلا كرعنا, дацахь а, тӀаккха шаьш тӀе куьйга ца Ӏуттуш бага, хи чу, масалан, бага а йиллина хи мер ду аьлла. Цо хӀун гойту? Масалан, ваха догӀуш хи хилча, цу чу куьйга царна ахь ца малча, бага а йиллина, иштта, эцу хи чу, масалан, акхаро чу санна, иштта хи мала мегаш хилар гойту. Цхьа нужда цига елахь. Иштта Хьузайфата баха, قال, пайхамар элира: إن النبي صلى الله عليه وسلم نهانا عن الحرير والديباج. Пайхамар нахью дира тхоьга даренах. Даре лело мегаш яц, шёлк. ТӀаккха والشرب في آنية الذهب والفضة. Иштта пайхамар тхоьга нахью дира, тхоьга ца магийра хи малар пхьегӀан чуьра, деши дети. Цу чуьра хи мала дан ца мегийра шена. وقال, пайхамар элира: هي لهم في الدنيا. Иза, и деши дети цу керста нахана ду иза дуьнен чохь. وهي لكم في الآخرة. Эхартахь шуна хир ду иза. Цундела бусулба нахана пхьегӀаш и эхартахь ялсаманехь дешех, детех хир йолуш ю церан пхьегӀанаш. ТӀаккха яа хӀума, хи мала адамо югара дукха лелош долу хӀума ду-кх иза, кест-кеста лелош хӀума ду иза. И кест-кеста лелош долу хӀуманна и деши дети ца магийчи, кхидолчу хӀуманна тем более мегаш дац и деши дети леладар. Хазаллина хьалтухийла и чохь, я деши сахьт хуьлийла иза, я дети сахьт хуьлийла иза. Я, масалан, ас лелош дац, просто хазаллина хьалтоьхна аьлчи. Иза а мегаш дац, хӀунда аьлча уггар стеган нужда йолуш долчу хӀумангахь ца магийчи, нужда йоцучу хӀумангахь тем более мегар дац и леладар. Умму Саламас баха: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира: الذي يشرب في آنية الفضة إنما يجرجر في بطنه نار جهنم. Баккъалла а дети пхьегӀан чуьра хи молуш волуш волу стаг, цо шен гай чохь ловзош ерг жоьжахати цӀе ю хьуна боху, то есть жоьжахати хи мелча, масалан, гӀовгӀа ма хуьлу кийра йоьдуш, и тайпа гӀовгӀа цунна жоьжахати, цӀеран гӀовгӀа ю хьуна цунна кийрахь баха. Бохург ду, и стаг жоьжахати гӀур бохург ду иза. Иштта Муслимс аьлла, кхечу риваятехь: إن الذي يأكل ويشرب في آنية الفضة والذهب. Цу чуьра дешех, детех хи молуш верг а, хӀума юуш верг а аьлла. ХӀума яр тӀетоьхна. То есть и цо шен кийрахь ловзош ерг цӀе ю хьуна аьлла. Жоьжахати цӀе ю хьуна аьлла. Иштта кхечу риваятехь аьлла: من شرب في إناء من ذهب أو فضة فإنما يجرجر في بطنه نارا من جهنم. Баккъалла а, дешех, детех йолчу пхьегӀан чуьра хи молуш волуш волу стаг, цо шен кийрахь ловзош ерг жоьжахати цӀе ю хьуна аьлла цо. То есть оццул доккха къа ду, именно деши я дети леладар иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь деана ду. ХӀунда аьлча деши, дети иза массо а нахана девзаш, массо а нехан цхьа ойла хуьлуш хӀума ду иза. Дешел, детел, масалан, мел дукха йолуш йолу еза жовхӀар иза хьарам яц, хӀунда аьлча дукха нахана евзаш хӀума яц иза. Дукха нахана евзаш яц, Ӏеламнаша хӀума хьийча, масалан, цхьа мискане Ӏодоггаг деш хӀума дац иза, тӀаккха цхьа нахана цхьа доггар цунах сатийсам хуьлуш хӀума дац иза. Массара нахана евзаш хӀума яц и деши, дети санна. Масалан, цхьаволчунна ахь я да дина стаг хьалха вахьалийша, масалан, бриллиантовый ду аьлла, ахь цунна дӀа ца аьлча, цунна дуй хуур дац. Цунна обычный стаг ду моьттур ду иза, масалан. Хьан къегаш стаг ду вара хууш. Ткъа 20 евро девлла, ахь чуьра эцна моьттур ду. ТӀаккха иштта хьал, деши, дети дерг, иза девза нахана, то есть нехан стремление йолуш хӀума ду иза, деши, дети, дети Ӏайгаш леладар, деши, масалан, даьржина ду, цхьаболчу нехан, курчу нехан, хьол долчу нехан. И деши, иза, дети, иза. Ӏайги маӀарш уьш хуьлу. Да, Ӏайги маӀарш. Башхалла дац, даже и опалённый далахь а дешица. Иза цуьнга догӀуш ду. И деших басар дина далахь, масалан, деши, именно дешица басар динарг ду иза. Можа динарг дац, можа просто деших тера бохуш, иза басар ме дац. А именно деших долуш долу басар тоьхнехь, тӀаккха мегар дац иза. ТӀаккха цу юкъа догӀур ду иза. Серебряный, на бохуш. Уьш а мегар яц, яц? Серебро далахь ю, и мегар яц, аш серебряный ю бохуш, цвет ялахь серебряный. Ну, серебряный хила дезаш ду кху честно. Именно дети хила дезаш ду. Дети е, масалан, детех бос бина хила езаш ю иза. ЦӀена дети ду иза. Я ша дети хила дезаш ду. Я просто цунна и хиларха, бос дети хиларх. Цхьа ши хьакхаделла дети доцуш. Я бос дешех хиларх. Я ша цхьа хьакхаделла хӀума а доцуш. Иза цо цхьа деш зе дац. Иштта хьал ду, тӀаккха цу тӀехь кхачам бина бу, валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.